Биһиги сахалыы ахтан санаан ааһыаҕыҥ диэн ити юбилейдаах дьоннорбутугар уонна төрөөбүт да күннэригэр маннык ото проекпыт быһыытынан ыытабыт. Нууччалыы буоллаҕына «Вспомним добрым словом» диэн. Онтугабытын бэйэбит даҕаны сөбүлүүбүт, кэрэхсээтибит уонна бу маннык наһаа үчүгэй кэпсэтиилэр тахсалларыттан бэйэбит да үөрэбит диэн. Билигин мин те бу ыытааччы киһи быһыытынан аҕыйах слайданы көрдөрүөм. Холобура, Харысхал туһунан кэпсэтэр буоллаҕына, кини суруйааччы, чинчийээччи быһыытынан тус бэйэбэр миэхэ туох диэххэ көмөтө, сүбэтэ, сабыдыала диэххэ сөп дуу. Били кэпсээтэхпинэ мин кини кытта хаһан билсибиппин олох өйдөөбөппүн, ол гынан баран санаатахпына 2007 сыл кэнниттэн буолуо, эргэ хаартыскалары наһаа сөбүлүүбүн, ону ырытарбын наһаа астынабын, олох билип иккиэн ыйдьа оннукка түүннэри-күнүстэри барыахпын сөп. Оннук ити художественнай музейга үлэлии сылдьан онно ити коллекциялар, эҥин хаартыскалары кэрэхсиир дьону мунньар этибит. Арааһа онтон билсибиппит буолуохтаах. Уонна ити бары эппиттэрин курдук түргэн баҕайытык единомышленники диэн буолбута. Вот ону бу так биир туохпун ити Анастасия Николаевна кэпсээтэ дии бу доктор аха маннык Михаил Зиновьевич Винокуров мэтириэтин ол музей атыыласпыта. Онон все-таки я вернулся домой диэн улахан тэрээһин ыыта сылдьыбытым. Выставка одного портрета дии. Угу. Бу Анастасия Николаевна кэпсээбит архыыба. Бу манна Национальнай библиотеканы кытта ити Михаил Зиновьевичка анаан просто 200 слайдалаах туспа бэйэтэ саҥата суох гынан баран текстээх киинэ оҥорон таһаарбыппыт. Ото мин итини олох үчүгэйдик сөбүлээн оҥорооччубут матырыйаал эрэ баар буоллун. Бу манна аҕыйах хаартысканы ити көрдөрөбүн, харысхал үлэлииһиттэрин. Оннуттан бу Винокуровтар мин бэйэм эмиэ дьиктиргээммин, кэрэхсээммин, үөрэтэммин эмиэ төрүттэрин булан архивка үлэлээн манна кэлбиттэрин эмиэ үөрэппитим. Ити холобура Михаил Зиновьевич аҕатын, дядятын, уонна өссө биир Александр диэн эмиэ ол туохтан Русскай Америкаттан кэлбитин ону суол ситэри кыайан булбатахпыт, ону харысхал наара тэрилтэ. Ити да Благовещенскайга өлбүт убайын ыччаттарын буллаххына, ханнык эрэ мэдээлбин дуу, уордьаммын дуу эйиэхэ олох сразу чүөскэр ыйыыбын диэн. Дьэ, итинник. Бу маннык ити таежник диэн Михаил Винокуров, ол кини архивын дойдутугар биэрэ сатаабытын биһиэннэрэ куттанан ылбатахтар. Ол иһин ити мин выставкабын «Все-таки я вернулся домой» диэн ааттаабытым. Сөп. Аны туран буоллаҕына Соловкига сылдьыбытын туһунан тэ Харысхал бэйэтэ даҕаны куорсуннаах да буоллун, ити суруйалларын, кэпсииллэрин наһаа кэрэхсиибин. Ону карантин кэмигэр бу музейга, литературнайга үлэлии кэлиэхпиттэн саҥам иһиллэр да? Алло. Иһиллэр, иһиллэр, олус Иһиллэр, иһиллэр. Ага, сөп. Слайд эмиэ көстөр. Ага, Николай Алексеевич ким Сапрон Данилов паапкатын туттарбыта, ол тугу Тимофей Егорович Сметанин тугун кини туһунан материалларын иҥин хомуйбутун, ону бэрээдэктээн, онтон чэгэбис кинигэ уһуллууһук диэн буолбута, онтугабын суруйа сылдьаммын Түмэппий олох доҕорун, ити саллааттар суруктара диэн кинигэҕэ киирбит Петр Никифорович Попов диэн киһини киһиэхэ икки уруга кэлбит эбит этэ. Аны ол киһини көрдөөһүн буолбута, онтукам биллиилээх фольклорист Ачкы Бүөтүр диэн эбит. Чурапчыттан төрүттээх, онтон өссө архивтан личнай дьыалатын булбутум, олох туга эбит. Бу Шоломов Чурапчылар бүтэһик кулубалара Михаил Степанович ити 30 сыллаахха Соловкига тыына быстыбыт киһи. Ону булан, чэ, итинник ону ол. Петр Никифоровиһы ааҕар билэр дьоннор билэргит буолуо кини 49 сыллаахтан бу Ойуунускай сууттамматаҕа, кини ырыаларын хоһооннорун таһаарыахха сөп диэн Москваҕа тиийэ суруйан туруорсан олоҕор наһаа элбэх ыарахаттары көстүбүт киһи. Онтон били биһиги дьон дьылҕатын үөрэтэр дьон холобура хайдах эрэ мистик соҕус буолабыт. Сороҕор олох хааттаран хаалаҕын, онтон сороҕор туох да төтөлө суох материал көһүн да көһүн буолар. Ону чэ ити үөһэттэн көҥүл ыллыбыт быһыылаах диэн идэлээхпит. Онно бу Чурапчыга Ыҥырыы ыыппытым бу маннык ачыкы Бүөтүр билэр дьоннор юбилейа буолбута 105 сааһа. Онно туохтаан отон билсиҥ диэн. Онно Чурапчыттан зубаннаабыттара уонна саамай дьиктитэ онно Кини архыыба көһүннэҕэ дии. Улахан архыыбын ол ханна эрэ барбытын эмиэ туох хас да улууһу аймыы сылдьыбытым. Ол гынан ба ол Чурапчыга аймахтарыгар көстүбүт туга даҕаны улахан суолталаах буоллаҕа дии. Аны бу Шоломовтар Михаил Степанович аатын аймахтара ааттаабат буоллахтара дьэ куттал диэн баар. Онон билигин аймахтар көстөннөр сүрдээх туох харысхалга сүрдээҕин махтаналлар уонна бүгүн тэрээһиҥҥэ хайаан да киирэммит истиэхпит диэн кини бу кинигэтин эккирэтиһэн атыылаһан дьоллоох дьоллоох курдук санан санана сылдьар дьоннор. Бу Ачыкы Бүөтүр, бу киһи туһунан киһи кэпсээтэр элбэҕи кэпсиир. Оттон бу 42 сыллаахха армияҕа хараҕынан сыйыллан барбатах буолан баран ити прокуратураҕа куурус баран народнай следователлии сылдьыбыта. Барыта Даадартан саҕаламмыта диэн холобура Винокуров Даадары икки төгүл хаайыттан быыһаан турар уонна ол сыллаахха уже туох Ойуунускайга туруорустаҕа дии. Дьэ итинник дьикти киһи, бу киһи буоллаҕына аны ол ыыппыт суруктарын ити фронт Түмэппий киниэхэ ыыппыт суруктарын бу саллааттар суруктара диэн кинигэҕэ таһааттарбыта. Хас биирдии тылын, хас биирдии онно наһаа элбэх арыллар, наһаа элбэх үөрэтиллиэн наада. Ону ити Харысхалга Эн Соловкига сылдьыбытыҥ билэр буолуохтааххын диэппин кытта почтанан олох бу аһа 20 сыллаахпын аһа почтанан түргэн бэйэтэ ыыппыта онно оннук эмиэ олох күүркэйэн туран кэпсэппиппит кини эмиэ онно олох туохтаан хаалбыта аны бу Аверинскай Николай Алексеевич диэн ити мин Таатталар Поповтарын үөрэтэбин, онон сибээстээбин эмиэ наһаа уһуннук, наһаа эрэйдээхтик көрдөөбүтүм. Олох документ суох, тигинэн буолдахха биллэр туох киирэринэ окунан баран архивка ол докуменын эн хаалаахтаабатах ити маҕаһыына умайан иҥэн гынан дьиэтэ-уота ол били туохтанан бу манньыаттааҕы кытта биир кэмҥэ Кытайга барбыт киһи, ону бу Харысхалтан эмиэ ыйыппытым Аверинскай олох эрэй бөҕөтүн көрдүм диэн. Тугум көрбүтүм көрбүтүм суруктарбар ханна эрэ бааллар диэн. Уонна Иван диэн уолун арааһа кини ол илдьэ барбыт диэн оннук ити кэпсэтиибит онон оннук хаалбыта онтон бу кинигэтигэр ити манньыаттаах суругар баар эбит Аверинскай оҕонньор өллө диэн онон даатата хомойуох иһин сургун киэнэ суох окунан баран 37 сыллаахха бу өлбүт быһыылаах. Хантан төрүттээҕин эмиэ үөрэтэ сатаабытым даҕаны наһаа элбэх документ били архыып туохтан отун маннык уматыллан иҥэн хаалбыттар. Онон Нүүйэҥ ин диэн тыл баар этэ. Окунан баран ити манньыттааҕы үөрэппит Марианна Николаевна хоруйбутунан, бу кинилэр Павловскайтан Мэҥэ Хаҥаласка олохсуйан Боверинскайдар диэн ити дьоннор бааллар эбит. Бу биир бииргэ төрөөбүт быраата манна диэн эттэххэ народнай худуоһунньук Иван Васильевич Попов соҕотох эдьиийин кэргэнэ. Онон эмиэ дьикти дии. Онон харысхалбын эмиэ манна санаан аһардым. Уонна 14 сыллаахха бу ахсынньы үс күнүгэр аан бастаан День неизвестного солдата диэн бэлиэтэммитэ. Дьэ, онно харысхал диэн олох сүүрэн-көтөн кэлэн олох оҥоруохха да оҥоруохха диэн просто элбэх материалы олох түүннэри-күнүстэри тохтообокко Гитлер били сэриигэ. Аан дойду бастакы сэриитигэр кыттыбыт хаартыскаларын ийэм булан иҥнээн чукунан баран бу мантыгабын көрдөхпүнэ наһаа сөбүлүүбүн мантыгабын онтон өссө ити улахан проекка кыттан үлэлии сылдьыбытым мой дедушка неизвестный солдат иҥин диэн бу мантыгабын көрдөхпүнэ олох харысхалы өйдүүбүн бу проекпытыгар буолар күнүгэр тоҕо эрэ тугу эрэ табыллыбакка кэлбэххэ мин наһаа улаханнык хоргутаммын бойкот биллэрэ сылдьыбытым онтон эйэлэспиппит пицца тутан манна музейга сүүрэн-көтөн кэлбитэ. Наһаа үчүгэй хаартыскалар Ойуку народнай суруйааччы буолбутугар бааллар этэ, онтугаларбын өссө булуоҕум. Просто бэйэтэ бэйэтинэн күлэн-үөрэн, өрө тэйиэккэлээн сылдьар кэмэ. Онтугабын ити наһаа үчүгэйдик ууруммуппун булбатым. Бу таас тумус күөнүгэр диэн бу манна элбэх хаартыска баар буолуохтаах. Наһаа үчүгэй кэпсэтиилэр, наһаа үчүгэй тимарин эппитим курдук ютубка баар. Харысхалгытын аҕыннаххытына ылан холбоон көрөөрүҥ. Наһаа үчүгэй гынан мичилийэн кэпсии-ипсии олороро олох наһаа үчүгэй. Уонна буоларым буолан бу дойдубар буолбут буолан миэхэ бу киинэлэр сүрдээх сүрэхпэр чугастар. Аты бу Финляндияны маарын көрдөрүм диэбитим. Ааһа, ити көрдөрдүм. Чэ, махтал.